Saudaraku, bila nanti aku salah, tegur aku dalam sunyi, sebab dalam keramaian sungguh hinaan bagiku. Pukul aku dalam peluk, ubah aku dalam doamu. Bila nanti aku salah, sesungguhnya pedal waktu pun takkan mampu kuputar. Noda yang kutumpahkan akan terus membekas, mengatasnamakan diri sebagai tersangka. Maka, jangan salahkan kelahiranku sebagai hamba. Jangan salahkan pakaian yang kukenakan. Jangan salahkan panji-panji Tuhan yang kulantunkan. Salahkan saja aku. Tanpa membawa apapun mengenai agamaku, atau pada siapapun yang berpihak padaku. Saudaraku, sungguh tiada daya dan upaya ketika hilaf dan salah menjamuri hati yang kurang bersyukur. Selain sesal dan maaf, kuhaturkan ribuan kali. Bahkan jika bisa terlahir kembali, akan kupinta pada Tuhan agar aku mati saja sebelum tangisan pertamaku. Ataukah aku lahir dengan buta, dengan bisu? Maukah kamu menggenggam jemari yang penuh dosa ini, merangkulnya menjadi lebih bijaksana, tanpa menelanjangiku dengan sumpah serapah? Sungguh, luka aku sudah cukup menyiksa. Jangan dorong aku ke dalam jurang di mana aku sudah tidak lagi menganggap hidupku berarti. Aku pasti akan berusaha seperti yang kamu harap, seperti sebagaimana mestinya. Saudaraku, tiada manusia yang luput dari salah. Cukuplah salahku menjadi pengingat bahwa kelak, seberapa kuat pun aib itu dipelihara, suatu saat akan kelihatan juga. Mungkin dulu aku pernah bertutur tanpa sengaja menyebar aib hingga kamu terluka. Lihatlah Tuhan membalasku begitu cepat. Maafkan aku. Maafkan aku. Rangkul aku dalam hatimu yang damai.